Don't jump from a running train. Don't jump from a running train. Means, ta bakhlai di train mal tongphuru. Don't jump hwnkhe ta bakhlai di, from a running train hwnkhe train mal tongphuru. Bangla bai, চলন্ত রেলগাড়ি থেকে লাফ দিও না। They have seen the sinking ship. They have seen the sinking ship. Borok rung kotorno kwlwkma nukha. They have seen hwnkhe borok nukha, the sinking ship, rung kotorno kwlwkma. Sinking hwnkhe kwlwkma, ship hwnkhe rung kotor. তারা নিমজ্জমান জাহাজটি দেখেছে। Have you seen the rising sun? Have you seen the rising sun? Nwng sal pamani de nukha? Have you seen, nwng nuri nukha, the rising sun, sal pamani, rising hwnkhe pamani, sun hwnkhe sal. তুমি কি উদীয়মান সূর্য দেখেছো? The girl went away crying. The girl went away crying. Bwrwi khoroksa kaptwtwi no thangkha. The girl hwnkhe bwrwi khoroksa, went away, went hwnkhe thangkha, went away, crying hwnkhe kaptwtwi no. মেয়েটি কাঁদতে কাঁদতে চলে গেল। I hear Sonali singing a song. I hear Sonali singing a song. Ang Sonali no rwchapmung tangsa rwchapma khnakha. I hear hwnkhe ang khnakha, Sonali no singing a song. Singing hwnkhe rwchapmani, a song hwnkhe rwchapmung tangsa. আমি সোনালিকে একটি গান গাইতে শুনেছিলাম। We saw a girl carrying a bag. We saw a girl carrying a bag. Chwng bwrwi khoroksano sola twiwi thangma nukha. We saw hwnkhe chwng nukha, a girl bwrwi khoroksano, carrying hwnkhe sola twiwi eba bag twiwi, a bag, bag hwnkhe bag. আমরা একটি মেয়েকে ব্যাগ নিয়ে যেতে দেখেছিলাম। Hearing this, I felt very sad. Hearing this, I felt very sad. Abono khnawi ang belai kha khamkha. Hearing this hwnkhe abono khnawi, I felt very sad. Ang belai kha khamkha. Very hwnkhe belai, sad hwnkhe khamkha eba kha khamkha. Bangla bai khe wngnai, এটা শুনে আমি খুব দুঃখিত হলাম। Turning back, my friend called me. Turning back, my friend called me. Uphilwi ani bayap ano ringhorkha. Turning back hwnkhe uphilwi, my friend means ani bayap eba ani kichingo hinwi mano. Called me, ano ringhorkha. Called hwnkhe ringhorkha, me ano. পেছন ফিরে আমার বন্ধুটি আমাকে ডাকলো। Saying this, he went away. Saying this, he went away. O kok sawino bo thangkha. Saying this hwnkhe o kok sawino, he went away hwnkhe bo thangkha. He bo, went away hwnkhe thangkha. এই কথা বলে তিনি চলে গেলেন। He is tired now. He is tired now. Bo tabuk lengjak. He wngkha bo. Is tired hwnkhe lengjak. Now hwnkhe tabuk. তিনি এখন পরিশ্রান্ত। I am a retired government employee. I am a retired government employee. I am a retired government employee means ang khoroksa retired wngjak haphangni sebok. Government employee hwnkha khe haphangni sebok. আমি একজন অবসরপ্রাপ্ত সরকারি কর্মচারী। Nobody believes one who tells a lie. Nobody believes one who tells a lie. Je tatal kok sanai bono kebo poito chaya. Nobody hwnkhe kebo, believes one hwnkhe poito chaya. যে মিথ্যা কথা বলে তাকে কেউ বিশ্বাস করে না। I know the man who came yesterday. I know the man who came yesterday. Miya phainaino ang sinio. I know the man hwnkhe a borok, who came yesterday, je miya phainai. গতকাল যে লোকটি এসেছিল তাকে আমি চিনি। The book which you gave me is lost. The book which you gave me is lost. Nwng ano je bijap rimani abo kwmai thangkha. Lost hwnkhe kwmai thangkha, gave me hwnkhe rimani. তুমি আমাকে যে বইটি দিয়েছিলে ওটা হারিয়ে গেছে। This is the dog which we saw yesterday. This is the dog which we saw yesterday means obono chwng miya nukmani swi. Dog means swi. We saw hwnkhe chwng nukmani, yesterday hwnkhe miya. এই সেই কুকুর যেটি আমরা গতকাল দেখেছিলাম। This is the boy whom all praise. This is the boy whom all praise. Obono a chwla, bono jotono kung chukrio eba borom rilaio abo hai. Praise hwnkhe kung chukrio. এই সেই ছেলে যাকে সবাই প্রশংসা করে। He is the man whom we want. He is the man whom we want means obono chwng naitukmani a borok. He is the man, obono a borok, whom, je borokno, we want, chwng naitugo. বাংলায়, তিনি সেই লোক যাকে আমরা চাই। This is the house that Deepak built. This is the house that Deepak built. Omono Deepak tangmani nok. This is the house hwnkhe obono nok, that je, Deepak built, Deepak tangmani. বাংলায়, এই সেই বাড়ি যেটি দীপক তৈরি করেছে। Show me the pen that you have bought. Show me the pen that you have bought. Nwng je swikong paimano ano phunukdi. Show me the pen hwnkhe ano phunukdi a swikongno, that je, you have bought, nwng paimani. Have bought hwnkhe paimani. Show me hwnkhe phunukdi. যে কলমটি তুমি কিনেছো ওটা আমাকে দেখাও।